Alos nha manus di Txadinha, kel é pa nhos. N sta ben konta nhos un stória di ténpu ki dja bai ka ta ben más i ki pa torna ben é sô se tenpurariamenti na menti di algun di nos ki ta lenbra di kanpu Txadinha éra tudu ki nu tinha kel bês. Pa ken ki ta lenbra del kantu e izistiba, Pa nhos ki ka konxe, nhos ozerba, na rialidadi, kuze ki Kanpu Txadinha signifikaba pa nos di Txadinha i aridoris. Na kel tenpu ki Txadinha tinha kanpu, Txadinha era un paraízu. Antis des stragaba el pa es faze siklu, Kanpu ki era nos vísiu droga. Antis des stragaba el pa es faze polivalenti, kanpu ki era nos divirtimentu. Antis des stragaba el pa es faze merkadu, kanpu ki era nos pasatenpu. Kanpu Txadinha era sabi sen manha, nos lugar, nos sentru di enkontru ki ka ta da pa skese. Primeru filmi, primeru fera ki N ta lenbra Ka era na Parki 5 di Julhu nau. Primeru fera N ta lenbra ma fazeda na Kanpu Txedinha, ki era serkadu ku kes lona verdi di tropa. Kualker brajeru ta kreba rusga pa entra sen panha, sen paga si tinha ki ta da lona ku nabadja pa entra. La ka tinha saltada moda na Parki 5 di Julhu. N ta lenbra la di dentu Tinha txeu atividadis. Tinha Konjuntu Áfrika Unida ta tokaba la, ta toka sabi tanbe. Ta lenbra Joanáriu na viola. La dentu tinha txeu djogus. Ta lenbra un djogu ki tinha dun omi boka abertu kor azul di madera ke bu panha bola pa bu tinji si dentu se boka pa bu ganha prêmiu. N ta lenbra tanbe garafa sakedu si ke bu panha pa bu panha ringi pa bu fulha si. Si ringi entra dentu fika na roda garafa dja bu ganha prêmiu. Primeru filmi ki N odja ka foi na sinema Praia nen na sinema Bairro. Primeru filmi ki N odja era la na Kanpu Txadinha, na paredi di kaza nha Lora. N ta lenbra filmi ki fazera era sobri ijieni pa mostraba nos modi ki nu ta fazeba nos kusa xuxu, era pa libraba nos di kólera i más duénsas ki tinha. Na kel filmi tinha un ómi, mas kel ómi gó N ka ta lenbra si se nómi é própi éra Nhu Djuzé ô é nos ki pô-l nómi Nhu Djuzé. E faze se kuartu banhu si pikinoti, pikinotinhu si, ki nu txoma-l Sentina. Konta ki e faze se kusa xuxu si, e mostra seiu i modi ta interadu kusa xuxu i labadu mô dipôs, asin Pa gentis prende modi ki ta libra di kólera ku kes otu duénsa. Má désdi kel ténpu, tudu algen di Txadinha fika ta fla, Nhu Djuzé, Nhu Djuzé, Nhu Djuzé, Sentina Nhu Djuzé, Sentina Nhu Djuzé. Undi bo é bu obi ta fladu kel-la. Pa nhos ki ka konxe, ki obi ta fladu é kel-la. Kanpu Txadinha. Na Kanpu Txadinha sénpri ta tinha un atividadi na kel na kes altura. Éra atividadi tudu dia si. Fari fin di simana inda era más atividadi. Na désdi kantu N staba na sigunda klasi la na skóla Nha Txentxa, i djuntu kanpu si ki tinha kel buru ki ta suraba di vês en kuandu, buru Nha Visenti. La na kanpu Txadinha mê, tudu dia ta tinha un atividadi la. Se ka era nos di skóla Nha Txentxa ki sa ta fazeba korida di saku ô korida staféta, era alunus di kel otu skóla la di sala kustura La mê ki sta fazeba ses atividadi. Primeru trenador y árbitu di futibol ki dja N ten na nha vida foi Djon Pitata. Tudu dia di tardi kel ómi ta staba la na kanpu Txadinha. Tudu santu dia e ta binha ku se bola baxu brasu, se pitu trankadu na boka y bonba na mô pa e ben prontu pa más un partida di futibol ki e ta adoraba. Nos tudu mininus ta rodiaba la na kanpu. Dipôs e ta skodjeba se timi, e ta daba nos bóla pa nu djuga, mas la mê el ki éra árbitu, el ki éra trenador omésmu ténpu. Óra ki e fazeba se timi, e ka ta djobeba nen pa ómi nen pa mudjer, nos tudu éra musturadu. Primeru torneiu di futibol ki dja N sisti na nha vida, sô grandis timi ka foi na Kanpu Grandi, foi la na Kanpu Txadinha. Na kel ténpu ki tinha sô grandi timi ki txomaba Arjentina, Afrikanu, 11 Unidus. Dampa, timi la di bairu, tanbe más tardi ben kes timi vindus di Beku, Terasu, sai tudu fin di simana ta tinha kanpu sasaba xeiu di algen, ka ta tinha lugar nen pa bu spreta odju si. Otus ta subiba la riba kaza pa odja djogu, sima Piroxu ku Zekiel, fidjus di Djon Peli, ta subiba la riba ses terasu la na sigundu andar na diskontra pa odja djogu, enkuantu nos li di baxu ta striba ta mete na meiu di algen kapaz di nu dada kutubelada na rostu so pa nu botaba odju si pa nu odja kal timi ki sa markaba golu. La me, gentis ta prubetaba ta faze ses dinheru, ta bende dosi, rapuzada, pastel, freskinha. Minis ki ta bendeba freskinha ta tokaba ses xukalu, es ta fla si, Freskinha, saburoza, pititoza, jetozinha, sa ta kaba, dozi kinhentu, di tanbarina, di kalbisera. Kaba es ta panha ses dinheru, es ta pô-l si dentu di kel kanekinha di beki ki éra kor brumedju ku branku si. E genti, éra na kel bês antis di maioria di djugadoris ba djuga na kanpu grandi. Txadinha tinha sô grandis djugadoris tanbê. Tinha Julinhu, tinha Bera, tinha Jóia, tinha Mentu, Menu, Graça, Adriano, Ometa, Djika, Antunes, Jaime, Zazani, Nhu Branku, Zé Piguita, Metódio, Vavá, Djuba, Djika, Djila, Nandu, Txiri, Zé di Loja, Djila, Dimingu Kobra, João Carlos, Maneti, Manelinho, Reinaldo, Djon Kongo, Lalai, Pifani, Batxas, Luís ku Kalu Jémia di Son Visenti, Txiboti, Kanona, Zé Papanuka, Binu, Txunani, Dudas, Djoni, Zé Maria, rapazis di bairu tanbê, Zé Rui, Lobu, Loló, Djai, Betu, Árbitu, Tinu, Manel di Beba, kredu, kel ténpu éra sábi nu mundu. Es fla-m li si N sta eradu. Na mésmu altura, mé la na kanpu Txadinha, tinha kel torneiu di futibol di mudjer ki nos é poku ki ta lenbra. N ta lenbra di kel bês ki timi di mudjeris di Santiagu ben djuga ku timi di Txadinha, ki tinha un mudjer ki txomaba Enxa ki éra bon na diféza, sapaba bóla sen kónta, di la própi ki nu ben pô Djila nómi Enxa. Antis di tinha Tubaron Azul, tinha seleson di Kabu Verdi, sô ku rapazis bon dimás. Kel bês ki fazeda djogu Tasa Amilcar Cabral na Kabu Verdi, N ta lenbra sileson di Kabu Verdi ku sileson di Moritânia un dia ta djuga la na kanpu Txadinha ta trena. Ami xintadu la na pé na kaza di kaza nha Puna N ta odja trenu. Kel óra, Bala, fidju nhu Raul, e ben la na mi, éra kes midjór djugador ki te inda pa mi. Asi, pa mi ti inda dia di oji é di kes midjor djugador ki parse na Kabu Verdi. E da-m se kamiza pa N pega si, pa e bai djuga bola. N panha se kamiza, N kera si, dipos N bisti si, N pidi Dios pa po-m bon sima el. A Dios ko parse-m ma nen ko ben, pamodi sima el N ka bira bon. Na ora ki nos munti ta subiba nos strela la riba txada, pamodi la ki tinha bentu. Nu ta subi strela, ora ki strela dja sta subidu la riba la, kuazi djuntu di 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 sol, ta dumina si, nu ta bai nu ta ba fika la kanpu txadinha nu ta izibi nos strela. Primeru bes ki N prende munta biskileta foi na kanpu txadinha, sima nos tudu kel bes di txadinha. N ta lugaba biskileta na Nhu Simon di nha Mamima, Na me frenti kanpu, da volta kanpu ben. Otora N ta lugaba biskileta na Luzinhu Manku, da volta kanpu bai ben. Primeru bes ki N furta karu nha pai, mi ku nha manu Valdu, N prende gia, era na kanpu Txadinha ki nu ba kore-l. Tudu paseiu ki fazeda na Txadinha, Enkontru éra na kanpu Txadinha. Éra la ki ta djuntada pa ba paseiu, pa toma karu pa ba paseiu, éra la ki ta ta torna ben djuntada óra ki ben di paseiu. Ta ben na kel karu di trópa grandi ki txomaba Ifa. Ma kanpu Txadinha éra más ki kanpu. Kanpu grandi pa tudu algen, kau di pasa ténpu, kau di prende, Kau di divertimentu. Mas es pega-l es traga-l. I mininus perde spasu di sabura. Be pa gosi. Txadinha ta kontinuaba sábi, mininus ta kontinuaba ku kel tradison ki oji Txadinha staba midjór lugar di mundu. Na kel ténpu ki bixa panha agu na xafariz ta baba te kanpu. Na kel ténpu ki bonberu ta paraba na kanpu Txadinha ta bende agu. Na kel ténpu ki Áfrika Unida ta tokaba la na tirasu Djon Kabral nu ta obi-l la kanpu. Spesial abrasu pa tudu maltas di Txadinha ki N konxe, ki N ka konxe, ki N sta lenbra, ki N ka sta lenbra, pa kes ki ka sta ku nos más nes mundu, pa Deus diskansa-s ses alma la na glória, i tanbê pa kes ki dja disfruta di nos kanpu Txadinha na kel bês i ki nu konvive djuntu na Txadinha. N ta manda un abrasu pa tudu nhos. Alípiu nha Nené.